بونسوار الزول، مرحبا بكم في حصة لا توت. شاهدوا معنا في هذه الحصة إطلاق علامة أوبيل في الجزائر وتدشين أول شوروم ديال أوبيل في القبة الجزائر العاصمة، الأسعار وكل ديتاي في هذه الحصة. إطلاق علامة دي اف اس كا في الجزائر كذلك اللي دخلت بواحد البيك اب شباب وأسعار شابة خاصة في المينيترو. نروحوا للبلدان نشوفوا تدشين شوروم جديد عند علامة غونو تروكس، علامة الكاميوات. نصيحة الأسبوع في القيادة راح تكون على لا بريسيون دي بنو. دوك هذيك رايحين نشوفوا فعاليات اطلاق ديال علامه اوبيل اللي اندارت هنا في الجزائر العاصمه. رايحين نديكوفريو معنا كل ديتاي اللي يهمكم فيما يخص علامه اوبيل. لا توت 3 2 1 هالو الجزائر. ما هي استراتيجية أوبيل في الجزائر؟ ما هي النماذج التي سيتم تسويقها؟ وبالطبع ما هي الأسعار المعروضة؟ نسيم بن كيركوها كونتري مانجر سي او اوتوموتيف HC. ستكونون مطلعين على ما تحضره العلامة الألمانية أوبل لدخول السوق الجزائرية، كما ستكونون على مستوى مسافة السفر من السيارات التي ستسوق في الأيام القليلة المقبلة. Aujourd'hui est un grand jour pour Opel. Après 6 ans d'absence, nous sommes de retour en Algérie. Je présente les remerciements d'Opel, de Stellantis, aux représentants du ministère de l'Industrie et de tout le gouvernement algérien qui a rendu cela possible. Opel est une marque profondément allemande. Tout ce que nous faisons, tout ce qui oriente nos choix, nos décisions, suit notre compass de marque, notre stratégie de marque qui se résume en German Energy, l'énergie allemande. La première Opel, elle est ici sur l'écran, elle a été construite et vendue en 1899. La Astra, lancée en 1991, est disponible désormais en 6e génération. Dans une Opel, vous allez trouver de la technologie efficace et performante. Vous allez trouver de l'innovation technique, vous allez trouver de la qualité de conception, de fabrication et un design allemand précis et clair. Regardons maintenant les modèles que nous allons proposer en Algérie. Opel Mokka, c'est un petit SUV urbain aux lignes très expressives avec une motorisation essence 1,2 litre, 130 chevaux et une boîte automatique à 8 rapports. Le Opel Grandland est sans précédent en Algérie. C'est un SUV haut de gamme au style affirmé et a de nombreux équipements. Une expérience de conduite sophistiquée avec, entre autres, le système Night Vision. La Grandland sera proposée avec une motorisation 1,6 litre essence à 165 chevaux et une boîte automatique 6 rapports. La 6e génération d'Opel Astra est une merveille technologique. Vous trouvez sur Astra comme sur les autres Opel ce que nous appelons le visor, c'est-à-dire la face avant Opel inspirée par certains des modèles. Aujourd'hui, c'est un grand honneur pour moi, une immense fierté d'être avec vous aujourd'hui pour prendre la parole au nom de Stellantis. Le retour de Opel, une nouvelle identité, une nouvelle génération de produits qu'on propose. Opel s'appuiera sur un partenaire crédible, sérieux, engagé, le groupe Halil Commerce et Industrie. Je tiens à les remercier pour leur engagement. Le groupe Stellantis leur fait confiance. L'aventure avait commencé en 1998 avec la représentation des marques du groupe Volkswagen. En 2000, nous étions choisis comme agent agréé Fiat, juste après comme agent agréé Opel. En 2023, notre partenaire Stellantis nous a sélectionnés comme agent agréé Fiat et en 2023, importateur Opel. Opel Algérie, c'est plus de 500 collaborateurs. C'est 136 vendeurs formés aux normes du groupe Stellantis. C'est 137 techniciens, 28 points de vente étalés sur 21 wilayas. À la fin de l'année, Opel abritera 38 agents agréés. Nous visons à incorporer 1000 emplois en 2024. Pour veiller sur la qualité, Opel Algérie a mis immédiatement à la disposition du client algérien un centre d'appel opérationnel 6 jours sur 7. Une assistante routière opérationnelle 24 sur 24, 7 jours sur 7. Comme M. Boutana l'avait dit, sans oublier les enquêtes du Mystery Shopping ainsi que tous les contrôles de qualité que nous allons faire. Let's go.
sera affiché au prix catalogue de 3 944 000 dinars. Pour le lancement, une remise exceptionnelle de 95 000 dinars, ce qui nous donne un prix de lancement de 3 849 000. L'Opel Astra, prix catalogue 4 489 000, remise pour le lancement de 170 000 dinars, ce qui nous donne un prix exceptionnel de 4 319 000 dinars. Opel Grandland, prix catalogue 4 849 000 dinars, remise lancement 160 000 dinars, et un prix à partir de 4 689 000. كاين بزاف الناس دوكا راهم يقولوا لنا باللي الاسعار ديال اوبال راهي غاليه شويه على الاخر. بيان بطبيعه الحال لوبيل ما راهيش سياره تاع شينوا، ما راهيش اونتري دو كام، سي دي فواتور كيما نقولوا ديال فئه معينه اللي عندها قدره شرائيه. وكي نلاحظوا مثلا الاسعار مع واش راهو يبيعوا فيه في قاره اوروبا، بيان راهي باسعار تنافسيه جدا. يعني هنا في الجزائر كاين انيفور قامت به اوبال الجزائر وبالتنسيق مع السلطات على كل حال المعنيه. احنا على بالنا باللي السلطات المعنيه راهي حارسه، دونك حطوه في ان بون رابور بري، علما انه يونوبال استرا مثلا كيما راكم تشوفوا فيها هنا في بلد في اوروبا تباع حتى 23000 اورو. لو كان نحسبوا لو شو لو تو دو شونج، زيد احسب الترونسبور تاعها، لو فرات، لا تيفيا، لي دروا الدوان اكسيتيرا، صافي راهو في سعر بلوز او موان معقول جدا جدا. والناس اللي تشريها ماشي هذيك الناس اللي تحوس على هذيك الطوموبيل اللي راهي 199 مليون. هذيك السياره تاع 199 مليون نعاود نوليو عليها لانه فيها وعليها كذلك. هكذا لا توت. علامة اوبال بدلت جروب، كانت مثلا تستخدم لو شاسي ديال لو جروب جي ام سي، ودوكاتيك ولات تحت طائله لو جروب ستيلانتيس اللي فيه 14 ان علامه. خدات الخبرات تاع علامات واحد اخرين اللي فايتينها شويه في بعض الحاجات، مثلا الهيكل القاعدي هكذا لو شاسي لا اسخا مثلا دوكاتيك فيها لو شاسي او ام بي 2 تاع لا بيجو 308، وطلعوا لنا اون اوبل استرا ولكن بالشخصيه ديالها، باسكو اوبل تقعد علامه المانيا بطبيعه الحال. من الداخل ما يشبهوا الا لي زوبيل. مثلا في لا كونسول سي لا فول بانيل، لا فول بانيل عندها الخاصيه فيها شاشتين رقميتين، دو زيكرون، الاول جاي كيما نقولوا اون فاس تحت كيما نقولوا لو فولون في لو طابلو دو بور وين يعطي لك سادير لي زانفورماسيون المهمين ديال القياده، والاخر جاي جوست اكوتي فيه كيما نقولوا تاع الترفيه هكذايا البلوتوث وما يشبه. Nous avons d'ores et déjà une quantité de véhicules qui est disponible en Algérie. Environ 300 véhicules qui sont déjà dans les showrooms. Nous allons recevoir encore un lot de 1400 véhicules qui va arriver en Algérie, qui sera capable d'être livré fin novembre, début décembre. En décembre, on recevra le reste des volumes pour atteindre 4000 véhicules. Donc les 4000 véhicules seront en Algérie d'ici fin d'année. بصح السيارات مصنعه محليا راح يكون فيه فروق. في السوق كاين مستويات تاع موديلات والعلامات، كل واحد عنده زباين تاعو مخصصين، عنده شريحه معينه يعمل لها تارجتينغ ويعمل الاوفر على الشريحه تاع الزباين اللي يعمل عليها. دونك الاوبل عندها براند مختلف في الايكويبمنت وفي كل ديفينيشن تاعها مختلفه شويه، البوزيشنمون تاعها مختلف. يعني لو نقارنها بالاسعار تاع البلدان المجاوره ولا بلدان اخرى راه اسعار جد تنافسيه. اليوم نهار كبير لينا حنايا، هو بدايه تسويق يعني علامه اوبل في الجزائر. راح نبداو بثلاثه موديلات، الاوبل استرا، الاوبل موكا، والموديل الاخير الاوبل غراند. وفي ظل إطلاق علامة أوبل تم في نفس اليوم افتتاح أول قاعة عرض ديال علامة أوبل في الجزائر العاصمة، واللي جاية في بلدية القبة. Merci.
lui passer juste la parole pour nous donner quelques impressions par rapport à cette journée et puis par rapport à tout le travail qui a été fait par les équipes et ce moment important qui est l'inauguration du premier showroom Opel. Merci. Cette journée marque le retour de la marque Opel sur le marché algérien. Nous sommes très heureux de pouvoir désormais de nouveau, après plus de 6 ans d'absence, proposer nos modèles et nos services aux clients algériens. Un grand merci pour votre engagement. Un grand merci à tous pour le travail fait pour mettre à point nos opérations ici en Algérie. Comptez sur moi et sur mon équipe à Rüsselsheim pour apporter le soutien et l'engagement nécessaire pour que ces opérations réussissent. Donc, merci beaucoup. Vous avez affaire à des professionnels allemands, vous avez affaire à des concessionnaires importateurs les plus anciens d'Algérie et vous avez en face de vous le plus ancien commercial, je dirais, de véhicules. Je tiens à remercier vivement mes collaborateurs. Bienvenue à Opel en Algérie. Merci. C'est la deuxième étape dans le développement du groupe Stellantis en Algérie. Nous avons commencé avec Fiat. En seconde étape, c'est Opel. Avec notre partenaire, le groupe Halil, nous mettons en place une référence sur le marché. Nous voulons remettre l'Algérie à un niveau de performance et de référence en termes de métier automobile industriel et commercial. C'est notre ambition, c'est mon ambition pour mon pays, c'est l'ambition pour laquelle je veux porter avec nos partenaires notre activité. مرحبا بكم. عندنا هنايا في النوفو شوروم نتاع اوبل القبه الحبطه تاع اكزاكتومون تاع دريد حسين. سي ان شوروم كي كومبورت ا بو بري اون سيرفاس دو 200 متر كاري كيما راكم تشوفوا هنايا لو سيرفيس كوميرسيال وعندنا دو لوتر كوتي ان سيرفيس اكسبريس. هنايا نديروا غير الاكسبريس لا فيدونج لي شونجمون دو بلاكيت اي تو سا اي كوم il y a aussi la vente نتاع لا بيس دو ريشونج يستقبلوهم ويبيعوهم لا بيس دو ريشونج. عندنا ماغازان il sera alimenté quotidiennement. Faites un peu attention à la pression de montage. Et maintenant que je vous ai dit ça, vous allez regarder les autres voitures et vous allez commencer à avoir un peu de sensibilité. Voilà. Et voilà. Le petit geste, hein, t'as vu? Voilà, on fait un petit tour de la voiture. C'est des techniques de gens qui font beaucoup attention à la qualité de fabrication. Hein, donc on va toujours s'assurer dans la fabrication d'un alignement très précis des pièces de carrosserie, que ça dégage tout de suite une impression de qualité immédiate. Et ça pour nous chez Opel, dans nos usines, c'est un aspect très important de la qualité qu'on transmet. Voilà, donc j'étais en train de lui montrer ça pour qu'elle puisse l'expliquer derrière. Voilà. Magnifique, merci. Merci. C'est un nouvel événement aujourd'hui pour Renault Trucks Algérie. C'est l'inauguration d'un nouveau centre de distribution poids lourd et de réparation poids lourd dans la wilaya de Blida. Ça fait suite à une longue et importante stratégie de déploiement sur l'ensemble du territoire algérien de centres de distribution et de réparation de poids lourds, dans une dynamique qui est d'avoir le réseau, encore une fois, le plus dense, puisque nous sommes leaders sur le marché du poids lourd localement, sur le territoire national. Et il s'agissait sur Alger-Ouest de trouver le bon partenaire qui allait implanter le site qui convenait à la fois au service de nos clients, mais aussi en termes de dimensionnement au flux logistique, au flux de camions
qui traverse Alger de part en part. Et donc ce point que vous avez pu visiter, qui est aujourd'hui tenu par notre distributeur, la SARL Odyssée, nouvellement membre de la famille Renault Trucks, eh bien ce point répond totalement à cette stratégie, à ces exigences que nous avons quant à la qualité des prestations que nous offrons à nos clients. Et nous lui souhaitons beaucoup de succès. Nous sommes convaincus aujourd'hui que nous avons fait le bon choix avec ce partenaire, comme d'ailleurs avec l'ensemble de nos partenaires, que ce soit nos partenaires historiques qui ont parfois plus de 15 ans, plus de 16 ans avec nous, et puis plus récemment les partenaires que nous avons ouverts il y a, on va dire, moins de 4 ans, un partenaire très récent GTS à Annaba, et puis celui-ci dernièrement. Et je vais vous le dire, hein, on va pas se mentir, c'est pas terminé. On a d'autres volontés d'implanter des distributeurs sur le territoire national. Voilà. Donc nous en sommes très contents. Aujourd'hui, nous fêtons l'entrée dans la famille Renault Trucks de la SARL Odyssée à Blida. احنا شركه جديده كونسيسيونير رونو تروكس بليده. احنا رانا متواجدين في ولايه البوليده، صال اوديسي تروكس. احنا نمدوا خدمات سيرفيس مانتونونس، سيرفيس ابري فونت اي بيس دو ريشانج وفونت كاميون. دونك حنايا الخدمات اللي نقدموهم عندنا في لاتولي تاعنا اون كاباسيتي بريفونتيف دو 10 كاميون اي كوراتيف دو 6 كاميون، وعندنا ان ماغازان دو بيس دو ريشانج اللي فيه 250 متر 250 mètres carrés avec une extension possible de 200 واحدة أخرى يسمونوا à 450. وعندنا ثانيك لو بلوس اللي عندنا حنايا بارابور لو ريزو الاخر سي كو حنايا عندنا ان كوان شوفور ونوفروا لهم كل الراحه. عندنا ان بوفي pour qu'ils puissent déjeuner et dîner. عندنا ثانيك دي بوكس pour box de repos وين ينجموا الشوفور يجي يريح. عندنا les douches, عندنا les salles de prière, عندنا tout ce qui est utile pour que le chauffeur ينجم يريح ويسيب راحته كي يكون الكاميون تاعو في لا ريباراسيون. كي يكون الكاميون تاعو يجيبو بو ريفيزيون هو يقعد في لو كوان شوفور ويستعمل كاع لي كوموديتي اللي كاينه في لو كوان شوفور. لو كوان شوفور اي ديديي او شوفور، ينجم يرتاح فيه، ينجم يا دي كوان دوش لي دوش يرقد يصلي، يا tout est fait pour que le chauffeur soit à l'aise. On est sur 6000 mètres 6000 mètres carrés où le site هذايا est aux exigences européennes, aux exigences internationales. الروبريك اللي تحبوها بزاف، نصيحة الأسبوع في القيادة. نهضروا على لا بريسيون ديال الرود، مهمة جدا. اسكو راك تفيريفي انت ولا انت لا بريسيون تاع الرود ديالك؟ جيسبر راك تفيريفيها او موا خطرة في الشهر، هذه القانون، او موا خطرة في الشهر. إلا قدرت خطرة في 15 يوم صافي راك شامبيون دي موند. كيفاش دير لا بريسيون ديال لي بنو ديالك؟ لازم الروده تكون باردة. وقتاش الروده تكون باردة؟ بعد ليلة تاع الطوموبيل اللي هي مقاريه كديماري صباح بلا ما تفوت 3 كيلومتر، صافي دير لا بريسيون تاع الهواء داخل البنو مازالها ما سخنتش. ولا كي تقاري السياره 2 سوايع ونص حتى 3 سوايع وروح تما الروده عاودت بردت، تعطي لك العبار الحقاني. العبار ديالك تسيبو مكتوب سواء في لابورتيير كي تحل الباب كاين تما واحد لافيش، ولا كي تحل لا بواطاغون يقول لك العبار ديالها. اما الان كيفاش دير لا بريسيون تاعك؟ راك تمشي وتحس باللي الروده راهي شويه سافا با، تروح دير لا بريسيون تاعك والطوموبيل سخونه. الاولى صدي راك دير هاك مشيت في لا جورني تاعك. الاولى رد بالك مع هذاك الفولغانيزاتور كيما نسميوه حنايا، دي فوا يعبر يصيبها عاليه
هكذا بريسيون اوت ينقص جامي تنقص الهواء تاع الروده وهي سخونه جامي. يعني نشوف نسطر عليها جامي. اتونسيون خاوتي سي دونجورو. لا ماجوريتي تاع لي فولكانيزاتور ما يعرفوهاش هذه. نقول لك راهي سخونه نقص لا نورمال هكذايا لا ماشي نورمال. نقول له ما تنقصش خليها كيما راهي. الي دو بريفيرونس تمشي بالروده تكون لا بريسيون عاليه ولا هابطه. كيفاش تعبرها الان؟ راهي سخونه وراهي ناقصه. مثلا الروده تاعك يجيو فيها زوج عبرت صبتها 1.9 بيان. كي تكون الروده سخونه زيد دائما 0.3 9 10 11 12 طب يدير فيها 2 كيلو 2 دائما في زياده 0.3 بريسيون دو بار. الحاجه الثانيه ما تنساوش لا روت سوكور. الطوموبيل فيها 5 رواد ماشي 4. الطوموبيل فيها 5. الروده الخامسه راهي فيه لامال ولا من التحت. هذيك الروده مهمه جدا. ما كانش حاجه صامته قدر ما تضرب طلع على روت سوكور تاعك وتصيبها هي ثاني مفشوشه مشكل كبير. دونك فيريفي لا روت سوكور تاعك ودير لها لا بون بريسيون. اون بون بريسيون حب يقول كونسوماسيون اقل ديال الوقود. حب يقول فريناج ديستونس دو فريناج اقصر. حب يقول اون ميتريز ديال لا صادير لا كوندويت احسن. صادير الطوموبيل بطبيعه الحال كيما راهي هكذاك شابه ولا اخر كيما تبغيها ما راهي الا على حوالي 20 ولا 25 سنتيمتر مربع. بيقول هذيك لا بارتي لا بوند هذيك اللي تجي اون كونتاكت مع الترقان. صافي احترموا هذا خذوا هذه النصائح هذه وحاولوا تطبقوها وعلموها للناس اللي راهم حواليكم. لا توت اي بيان فوالا حصه لا توت خلصت لهذه الامسيه. عندكم سؤال عندكم استفسار عندكم اقتراح عندكم لاباج فيسبوك تاعنا اللي هي نبيل لا توت طابيوها ولا نبيل مغيرف لو كونت بيرسونيل ديالي. راسلوني نجاوبكم انا شخصيا. نضرب لكم موعد السمانه الجايه ان شاء الله نفس القناه نفس التوقيت. حاب يقول قناه الجزائر عنوان التوقيت الخميس على 9 تاع الليل والاعاده يوم السبت. الى لكم الحين تهلاو في روحكم تهلاو في البلاد سوقوا بالعقل. هيا سلام.